Moin, ich bin die Lisa und hier bei Eat Platt Love lernst du mit mir zusammen Plattdeutsch. Heute geht es darum, dass wir kleine Ostergrüße oder kurze Osterkarten auf Plattdeutsch schreiben. Und das machen wir jetzt Step by Step ganz langsam zusammen. Allererst die Anrede, also dat Ansnacken. Da kannst du zum Beispiel mien Leev, Oma, Mama oder einen Naam, also einen Namen. Oder mien Leevsten, also meine Liebste oder mein Liebster. Leev, zum Beispiel leev Opa, leev Papa oder ein Name. Oder mien leven, wenn du es im Plural möchtest, mien leven Öllern, mien leven Grootöllern, mien leven Navern. Wenn wir das Ansnacken geschafft haben, geht's ab in den Mittelteil. Und hier habe ich ein paar Ideen für euch, wo ihr euch einfach aussuchen könnt, welche euch zusagt. Oder aber, wenn ihr noch ganz eigene übersetzt haben möchtet oder euch nicht sicher seid, wie die geschrieben werden, schreibt die einfach in die Kommentare. Ich übersetze sie euch oder helfe euch dabei natürlich gerne. Hier zum Beispiel: Ik wünsch di oder jau ene wunnervulle Oostertiet, vull Blaum, Freid un Sünnschien. Eine zweite Idee: Ik send di oder jau tau Oostern sünnige Grööt vun Harten. Moie Oosterdaag. Nummer drei: Ik wünsch di oder jau frohe Oostern un schöne Fierdaag. Nummer veer: Ik wünsch di vergnöögte Oosterdaag un heel veel Tiet to'n Utspannen. Dat kann jedeen gebruken. Nummer fief, nochmal ganz kort un knackig: Ik wünsch di oder jau vergnöögte un sünnige Oosterdaag. De letzte Idee, Nummer söss: Ik send di oder jau leve Vörjohrsgrööt un wünsch di oder jau frohe Oostern. To'n Enn hin dröff natürlich nich de Afschied fehlen, also es darf nicht die Verabschiedung fehlen. Und hier kannst du zum Beispiel sagen: Leve Grööt, vun Harten dien oder jaun, beste Grööt, holl di fuchtig, also bleib gesund, un föhl di fast drückt. Schreibst du Osterkarten? Oder sendest du auch mal kleine WhatsApp-Nachrichten oder so mit Ostergrüßen? Wie wär's dann wirklich, die mal auf Plattdeutsch zu verschicken? Wie gesagt, schreib mir das gerne in die Kommentare, wenn du noch mal eigene Grüße hast, die übersetzt werden sollten. Oder wenn du sagst, so, ich bin mir nicht ganz sicher, ob's richtig geschrieben ist, schreib mir das in die Kommentare. Ich möchte einfach, dass wir ganz viel Grinsen, gute Laune, gutes Gefühl mit Plattdeutsch jetzt zur Osterzeit verteilen. Un sünst blievt mi munter, hollt jo fuchtig un de Nees in de Sünn.